Abo de thansa ni ang thangkha, Motha o. Thansa ni choba o thansa kwrwi bising bising khoroksa bai khoroksa chaya salaimani, selenglaimani, abtwi hai kheno kok silsamung silsawi kok saka 29 Krishnapur ni Twikormo ADC village o. A kok bwswk jora kwbwi, phiyaba Tipra Mothani sengkrakrokno sawi mannai. Koktwmani bisingtwi sawi manjakha, swrang salni a pandao Tipra Mothani 12 family ni 42 voter ahaino hai yak tisawi BJP ni banabo romkha hwnwi. Phaidi kaham khlaino chwng khwnanai nainailiano borom gwnang Gobindo Hari Jamatia samani kokno. Ang de thansa ni ang thangkha, Motha o, bo si borok tongma sa, Mohendra ni loge thangkha hwnkhe nwng somosya wngnai. O Pathala ni loge thangkha hwnkhe nwng problem phainai. O Osok ni loge thangkha hwnkhe problem phainai. Omo hai khe ano khairokha hai se. Ang jokhon te Motha o hapro. Gan bahai khe ang ta prochar khaisinai. Ulta ano si borok, omo hai khe borok Mothani bisingo no dui tin char part khlaiwi, dol dol khlaiwi, aphuru ang nukha hai si borokno. Kuno thansa ni kwrwi. Tabo hai kho. Tabo no borok thansa ni ta wansok de. Tabo tin char dol group tongo tabo haino. Bo Pathani dol pho, bo Mohendrani dol pho, bo Osokni dol pho, bo hai khe kwbangma dol dol khlaiwi, tabo tong bo hai se. O jaga bo tongna, bo Bidesh ni dol pho, bo o Tapusi ni dol pho, bo o tei oni dol tongna, boni dol hwnwi oro ang khnao hai se. Haini bagwi chwng khe thansa hwnwi thanglai public rok khe, kintu leader rok khe chwngno thokegwi borok tabo sudu chagani bagwi. O kontedar rokni yago kisuta percentage nai chagani, ba kisuta ponchayat o thangwi o GRS rok bai miligwi, ba ponchayat secretary rok bai miligwi, sikiri sokro khlaiwi, borokno kisa masa lutpat khlaiwi, rang chagani aswk si borokni lama.